Jetzt könnt ich eigentlich, ja, ruck emol noch. Here we go again. Here we go again. Go! Der Vollmann is ganz gut, oder? They won't spot me there. Okay, Leit. Bin ich gleich herumgeh. Was sagt er dann? Ach so. Die bösen Nachbarn. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. Könnt ich eigentlich, ja? Wart emol. They won't spot me there. Hinten rundum schauen. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. Mein armer Sniper. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Move! Sniper at your service. Destroy them all! Außer mit die Mietbrille. Nicht das. I'm looking for a new hideout. Ja, da muss schon jede Ecke speichern, gell? Start the motor. Meistens siehst du es nicht schön. Come and get some. Da sitzt er vor der Nase. Let's start. And go. Start the engine. Ja, Mann, schaut aus da vorn. Move it. So, guck mal. I'm hit! Who's that over there? Eliminate them. Eliminate them. Charge! I'm hit! Jawohl. I'm looking for a new hideout. So, mir sehen noch mit der Grillfeier. Kann ich wohl nicht brauchen. Let's start. They're attacking us. We need more ammo. Go. Was hat er? I'm hit. Muni. Yes, sir. Yes, sir. They're coming from above. Ja, Mann, lad mich noch unten. I'm ready. They're shooting at us. Oh. Go. Yes, sir. Ja, wart einmal. Yes. Planes ahead. Den brauch ich. Okay. Under fire. Bin ich grad dicht? I see you. You don't see me. I see you. You don't see me. I'm looking for a new hideout. What's next? Ja, er trifft nix, gell? Er schießt die ganze Zeit da daneben. Der Profi. Oh, you found me. see you. You don't see me. We're under attack! Bombers! We're heavily damaged! They're attacking us! I'm ready. So, how are we getting on? Oida. Yes, sir. What's this? They're coming from above! What are we waiting for? They're shooting at us! This down won't make it longer! Ja, so mehr, hä? I'm ready. Die bomben mich zurück in die Steinzeit. Die Deppen. I can watch him from over there. Go on. Okay. Bomber! Mann, die schnappen selber, hä? Yes. I can watch him from over there. Ja, pass auf. Ja, jetzt hammer wieder e bissel Ruh, oder? What's next? Affirmative. What's the order? Okay, understood. Na, du nix. What's the objective, Commander? Vehicle reporting. What's the order? What's next? We're on the move. Oh, you found me. Let's get a little bit closer. Ja, da wollten se mich e bissel fertig machen, gell? Mit die Bombenangriffe. Yes, sir. Orders? Start the motor. I see you. You don't see me. Oh, you found me. Bomber! Was sagt er? Go! Nix schon wieder. Sniper at your service. Scheiße, der ist schon wieder beschädigt. Let's get a little bit closer. Go on. Start the motor. Voll unten rundum. Kann ich mich gehen um. I'm ready. Let's move. Da unten ist er genauso schön. Aber die Mission zieht sich da hin, gell? Yes? And go! Here we go! They won't spot me there. On our way. That's our go. Da drin. Fire at will. Außer da. Mit den Zündern. Fire! Start the engine. Attack! Go! Ja, pass auf, sieh jemand daherkrochen? Sniper at your service. Oh, Sniper. I can watch him from over there. Start the motor. Sniper at your service. Let's start. Wie schaut's denn aus? Hammer's eh gleich, oder? Wir nehmen Zeit. Start the engine. I'm hit! Who's that over there? Alter, der geht wieder unten. I'm hit! They won't spot me there. I can watch him from over there. Was, sieh doch. Engines ready. We can start. Da ist er hin. Ja, gut, oder? Let's move. On our way. zumindest Überreste. Fire! On our way. Ja, Kumpel, wo steht denn noch? Haben wir schon alles. Wobei, da hinten war da noch was. Start the motor. Okay. Fire! Ja gut, ich war nicht Sniper. Okay. Eliminate them. They're shooting at us! Fire! They're shooting at us! Fire! Let's move. Come and get some. We're under attack. And go. Okay, Burm. Das haben wir. And go. Airstrike! Get down! Alter. We're under attack. Start the engine. Let's move. Okay. Engines ready. Ja, pass auf, kurz mit zusammenflicken, gell? Und dann schicke ich noch den letzten Aufklärer da uffie. Da beim Bahnhof, hä? Da könnte was passieren. Ja gut, wo sind sie? They're attacking us! Da rum. I have to be cautious. Let's start. Ja, pass auf, ich sollt am besten da uffie schauen. Da, mein ich, wird noch was geboten. Okay, eine 88er. Ja, pass auf, dann schauen wir mal. Come on, move! Dummi. On our way. They won't spot me there. Come on, move! Wart einmal. Halt einmal rein da. Zum Warmwerden. I can watch him from over there. Was ist da? Ach so. Mein Gott. Da haben sie noch genogelt. On our way. Let's drive. Let's get a little bit closer. Advancing to waypoint. A new order is due soon. Yes, sir. Ja, Mann, is ja gut. Here we go again. Ja, pass auf, da hinten. And go! That's our go. Engines ready.